ma ei ole päris kindel, et millega on tegu, et sihuke huvitav mõte liigub õhus siis, et meil tuleks toimida ainult teatud piirides siis. Aga selline konkreetne arusaam, et mis piirid need täpselt siis on, et seda nagu ei ole ka väljendatud. Lihtsalt on selline mõte, et noh, on selline väike ala, mis on piiritletud ja siis nendes piirides me peaks tegutsema, aga mis see täpselt nagu võiks olla, et seda sellele mõttele lisaks nagu lisaks ei ole. Et selline energia nagu on õhus. Mis vahepeal nagu oli selline koostöö pakkumine, et see nüüd jälle siis, et meie tehku seda, mis öeldakse, aga samas need ka nagu ei ütle midagi, et siis selles suhtes ongi selline arusaamatus ja energia lõpp siis võibolla, et see käsk nagu jooksis liiva või umbe ja mingi tulemust sellel nagu ei olnud. Ehk siis see energia nagu suri. Ehk siis koostööst sai käsk ja käsk lihtsalt nagu lõppes ja haihtus ja hajus. Et püüd nagu teist inimest kontrollid, et see on tavaline, kui meil on tegu väikeste lastega, aga kui meil on tegu suurte täiskasvanud inimestega, siis see püüd teist inimest kontrollid, see on nagu naeruväärselt vale lihtsalt. Et see on ju absurd, et me midagi sellest üritame teha, aga et sellest suurt viga on naeruväärselt palju veel.